hati-hati. Jangan sampai ibadah kita, sholat kita, zakat kita, puasa kita, umroh kita, haji kita habis pahalanya di akhirat gara-gara kita menuruti nafsu kita, menuruti mulut kita, menuruti hati kita yang selalu benci, sengit, suudzon, iri, dengki kepada orang lain. Habis pahalanya jenengan nanti di akhirat. Komplit nasihat tentang halal bihalal. Yang kedua, pentingnya kita saling membuka pintu maaf hati kita kepada seluruh umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, biar tidak ben boten rugi teng akhirat, ben boten bangkrut teng akhirat. Karena memang nggih niku kenyataane jenengan nek gadah dosa salah kepada Allah Subhanahu wa taala, sebesar apapun dosa jenengan dan kita semua, kita ini punya dosa besar semuanya. Termasuk saya nang dhuwur panggung iki dosane akeh kabeh. Ketoke wae kaya wong genah. Tapi padahal nggih sami mawon kalian jenengan, dosane ya akeh. Tapi sebesar apapun dosa kita kepada Allah, pintu rahmat Allah jauh lebih besar daripada dosa yang kita lakukan. Allah itu Raufur Rahim, Allah itu Rahman Rahim. Jadi gede kaya apa dosane jenengan, asal jenengan taubatun nasuha, betul-betul taubat, jenengan sujud, ambil air wudhu, sujud, nangis, menyesali, mohon maaf kepada Allah, mohon ampun ya Allah, kula janji boten ngulangi niki malah ya Allah, ampuni dosa saya, ampuni kesalahan saya. Terus jenengan tenanan punya niat gak akan mengulangi kemaksiatan, tidak akan mengulangi dosa lagi, maka dosa jenengan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Allah tuh Maha Pemaaf. Maha Pemaaf. Jadi jenengan jangan punya kecil hati. Kira-kira aku bisa mlebu surga apa ora ya? Wong aku ki mbiyen cilike tau ngene, aku nome tau ngene. Asal jenengan tobat tenanan dan berjanji gak akan mengulanginya lagi, sebesar apapun dosamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada masalah yang kedua. Masalah yang kedua ini nek ana dosa duwe salah nang padha-padha menungso. Sebabnya menungso niku boten gadah rasa pemaaf seperti Allah. Manusia itu enggak punya sifat Rahman Rahim sebagaimana rahmannya Allah Subhanahu wa taala. Terkadang menungso niku dosa cilik, kesalahan cilik digedhe-gedheke tekan mati ora rampung-rampung. Nggih boten? Masalah napa mawon? Teng kampung-kampung, teng kota, teng desa, teng pundi karo tonggo, kadang adik kakak ge ora rukun, kadang karo ipar enggak rukun, kadang mantu karo maratuwa ge ora nyopo. Wonten boten? Boten enten mriki nggih? Boten wonten. Insyaallah teng mriki boten wonten. Teng Pekalongan kathah. Tapi mantune tiyang mriki. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Gara-gara kecil, gara-gara hal kecil sampai tekan mati. Aku tekan mati ora bakal ngapura wong kuwi. Nek ketemu nang dalan aku ora bakal nyopo wong kuwi. Sak lawase aku lara ati. Gara-gara hal kecil. Niku menungso. Lah ini yang berat. Urusan dosa nang padha-padha menungso niki nanti tuntutannya tekan akhirat. Yang menjadi hakimnya ada Allah Subhanahu wa taala. Teng akhirat niku. Langsung bahkan nanti tadi disampaikan oleh beliau Kiai Idham Khalid, bahkan ada umatnya Nabi Muhammad nang dunya ahli ibadah, ahli zakat, ahli sodakoh, bangun masjid, nek sholat berjamaah teng masjid, monggah haji bola bali sampai 10-15 kali naik haji, tapi di akhirat disampaikan sama Nabi jadi orang yang bangkrut, ibadahnya di dunia habis. Gara-gara apa? Gara-gara punya salah dengan sesama manusia. Nah, yang didolimi, yang dikhianati, yang dijelek-jelekkan, yang dibikin sakit hati, sing diutangi ora terima sampai tekan akhirat. Gusti niku tiyang badhe jenengan lebetaken teng pundi? Iki teng surga, iki ahli salat, ahli zakat, munggah haji bola bali. Terus jenengan makan surga, masuk surga. Segedap Gusti, kula boten trima, kula nuntut tiyang niku. Lho sebabnya napa? Sebab riyen tatkala kula teng donya
Saya dibenci sama orang-orang kampung. Tonggo-tonggo kula geting kali kula gara-gara nyun sewu nggih rodok kasar sithik. Gara-gara cangkeme wong kuwi. Kula difitnah ngeten, kula difitnah nyolong, kula difitnah maling, kula difitnah ngeten, gara-gara mulutnya orang itu saya dibenci oleh tetangga saya. Oh ngono, balik ke maneh, ojo mlebu surga maneh. Ambil amalnya. Oh iki salatmu seneng surga, seneng dunya. Hasil ibadahmu yang di surga, yang di dunia salat diambil, kasihkan kepada orang ini pahalanya. Kurang ibadai. Pahalanya berkurang. Lah nek wong siji sing nuntut, lah nek wong 100 sing nuntut. Apa rantek kok ibadah apa pahalane? Ada dikatakan. Ini yang berkata begini siapa? Yang menyampaikan berita ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mangkane ayo kula teng pundi-pundi mawon ngajak, teng pundi-pundi. Setiap kula tampil kali kula pengajian kali Azhar teng pundi mawon saya ngajak. Ayo selamate menungso niku dari dua hal. Yang satu hatinya, yang dua lisannya. Lisan niki. Lisan ini bentuknya kecil, wujudnya kecil sak menit tok, tapi bisa menyebabkan perpecahan melebihi besarnya dunia. Bisa menyebabkan antara kakak sama adik gelut, antara wong tua karo anak ora akur, antara suami dan istri bercerai, antara keluarga yang tadinya bahagia jadi berantakan jadi cerai gara-gara apa? Gara-gara lisan yang bentuknya kecil. Salamatul insan fil hifdzil lisan. Makanya selamatnya menungso niku tergantung dari menjaga omongannya. Nek ora penting-penting ora usah ngomong. Nek ora ngerti ojo sok ngerti. Kalau bukan bidangnya jangan sok menghakimi. Ben selamat mulutnya, ben selamat awake tekan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, selamatnya manusia dari hatinya. Kenapa dari hatinya? Karena hatinya orang mukmin itu adalah tempat penglihatannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tuh ningali jenengan bukan karena bagusnya pakaiannya, bukan karena bagusnya make upnya, bukan karena bagusnya rumahnya, tapi dari hatinya. Lah selamat jenengan nek gadah hati selalu husnudzon, makane kula lan sedaya niki murid-murid Az-Zahir diparingi resep kali guru-guru kita sedaya, diparingi apa? Umatnya Kanjeng Nabi Muhammad iku nek pengin selamat uripe dunya akhirat gampang syaratnya. Apa? Husnudono nang sekabehe umatnya Kanjeng Nabi. Selalu mempunyai hati yang baik kepada orang lain. Selalu punya hati yang bagus kepada siapapun. Sak elek-eleke menungso, sak bejat-bejate menungso, yakin insyaallah wong kuwi tau nglakoni kaapian. Nggih mboten? Kabeh minimal lah pernah salat Idul Fitri lah. Walaupun saumure ora tau sembahyang, ora tau salat, tapi salat Idul Fitri insyaallah sergep salat Idul Fitri kabeh. Salat tahunan lillahi taala. Nate niku saelek-elek menungso niki tukang mendem, tukang judi, tukang madon, tukang napa? Yakin orang itu pernah walaupun sekali berbuat kebaikan. Jadi kita tetap ambil sisi husnudzonnya supaya Pak, bukan orang itu nanti yang mendapat kebaikan saja, tapi diri kita, awak dewe sing duwe prasangka apik nang wong liya niku insyaallah diselamatkan, dapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena begini resikonya Bu, terutama ibu-ibu, nek jenengan ditekani kancane, tanggane jenengan dugi teng daleme jenengan, teng griyane jenengan, ngrasani tanggane jenengan sing meniku. Mbak kowe ngerti ra? Bu kaji kono sing nembe mulih kaji ku jebule wonge koyo ngene. Anu, dadak koyo ngene, jebule ngene, dadak koyo ngene. Ingat, mengko mangke tiyang niku nek nonggo nang wong liya sing dirasane nggih sampean. Kalau ada orang berbicara keburukan orang lain kepada jenengan, orang itu juga punya potensi akan membicarakan keburukan panjenengan kepada orang lain. Ngono kuwi dunya. Jadi koyone kita nih sahabat, ki sampean tok lho sing ngerti. Ki rahasia lho ya, rahasia. Sampean tok sing ngerti. Lah ki ngomong karo kanca liyane juga ngono, ki rahasia lho ya. Jokondo-kondo, kowe tok sing tak kandhani. Kabeh padahal wis sak kampung sing ngarake kuwi. Jokondo-kondo ya rahasia, aku sak kampung. Sampean wis nomor 150 iku. Sing ngono. Itulah manusia. Hati-hati. Jangan sampai ibadah kita, sholat kita, zakat kita, puasa kita, umroh kita, haji kita habis pahalanya di akhirat
gara-gara kita menuruti nafsu kita, menuruti mulut kita, menuruti hati kita yang selalu benci, sengit, suudzon, iri, dengki kepada orang lain. Habis pahalanya jenengan nanti di akhirat. Semoga dengan adanya halal bihalal ngeten niki terus diwausi dengan solawat dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW, berkah bacaan solawat, berkah kumpulnya umat Nabi Muhammad kados dalu niki, menurunkan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala, menurunkan taufik, hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita semua diselamatkan oleh Allah di dunia, di alam barzah dan di akhirat. Allahumma ya Rabbal alamin. Niki dilanjut apa cukup? Lanjut selawatan nggih? Siap. Kula niki pun dangu boten teng Tambak Romo niki. Dangu nggih? Berapa tahun? Saya 3 tahun mungkin ya. Wis sakmono lah 3 tahun. Napa? Napa? Oh, I miss you. Oh iya. I miss you too. Gak bahaya. Insyaallah. Yuk kita sholawatan lagi, semangat tetap nggih. Insyaallah niki sholawat niki adalah amalan yang luar biasa. Jenengan nek purun mau sholawat, mau membaca sholawat, bukan hanya nonton sholawat tapi juga ikut lisannya bersolawat. Bayangkan jenengan, satu sholawat yang jenengan baca dibalas dengan 10 rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah terutama bapak-bapak, ibu-ibu yang gadah lari-lari sentem pondok, anak-anak perempuan, anak-anak laki, anaknya, di bacaan sholawat ini jenengan niati kangge putra lan putri kita panjenengan sedaya supaya anak-anak kita punya anak-anak yang soleh solehah. Dan anaknya ora gelem sholat, anaknya angel dikandani, di majelis sholawat ini ibunya terutama dungone sing paling manjur adalah doanya ibu. Ibu niku dungone masya Allah tembus langit dungone ibu. Napa meneh karo nangis itu karena sikile diidak itu karena nangis tenanan. Ya Nabi salam alaika. Ya Allah berkat mahlul qiyam, berkat Nabi Muhammad putra kula itu kok angel dikon salat, mugi-mugi sregep salat, mugi-mugi ngibadahi sregep, mugi-mugi ninggalkan kemaksiatan. Donga Bu, karena ada satu aulia, ada salah satu wali yang hidup di zaman itu ketika dimintai doa sama orang, kula nyuwun donga kangge sapa? Kangge kula. Lalu seorang ulama itu tadi bertanya, ibumu sik urip apa ora? Ibu kula tasik sugeng alhamdulillah, mulih aja njaluk donga karo aku. Kowe njaluk donga karo ibumu. Donga ibumu kuwi luwih manjur, luwih diijabah ketimbang doanya 70 wali. Bayangan Bu, jenengan Bu. Jenengan walaupun enggak jadi wali, cuman jenengan jadi murid, wali murid tok iki. Tapi dungane jenengan, nek jenengan donga tenanan, dungane jenengan itu lebih cepat, lebih diijabah oleh Allah daripada doanya 70 wali. Loh, hebat jenengan. Berarti ini ana wali-wali dhuwur panggung ke siji, ana waline kalah kali jenengan. 1 banding 70. Makanya minta kepada Allah agar anak-anak kita diselamatkan dari maksiat, diselamatkan dari narkoba, diselamatkan dari perzinahan, diselamatkan dari perjudian, diselamatkan dari segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Rabbal